Следующий спидран. Le Epic. Le Epic speedrun. Рейзин на комментариях и Ко на спидранере. Такого вы еще не видели. Может быть. Мы не просто пройдем игру быстро, но мы еще соберем 250 тысяч очков. Я вам покажу, насколько это легко. Или круто. Вон машина катается, при помощи которой мы перемещаемся, типа. Какое же будет имя файла? Как же буду звать фотографа? Сном. All caps. Итак, мы отправляемся в спидран. 3, 2, 1, поехали. Добро пожаловать на базу сном. В принципе, вот и вся игра. Мы будем кататься на тележке. Тележка — это небольшой автоскроллер. И будем делать снимки покемонов. В этом составляется спида. И прохождение. Он нам сейчас объяснит, как спидранить эту игру. Ну-ка. Первый уровень реально у нас на рельсах. Если вы смотрите назад, то вы двигаетесь медленно. Если вы смотрите вперед, то вы двигаетесь с обычной скоростью. Получается, не смотри назад. Если зафиксировать камеру прежде чем ты развернешься, то получается скорость при повороте камеры назад не убавляется. Вау, это спид-техника. Это, если что, топ-11 игра топ-11. Я ее о ней первый раз слышу, но, в принципе, потому что я думаю, покемонами я не интересуюсь, но, в принципе, она выглядит замечательно. Отличная графика для Nintendo 64. Нащелкали снимков, и нам нужно сделать топ-нотч снимки, самые качественные, чтобы получить большое количество очков. Now, points are a bit important. First of all, obviously, we're getting a lot of points because the category demands for it. But also, that's how you unlock items. So the first one is at 25,000 points. So I'll be a tiny bit short on that for И получение очков важно также для прохождения игры, потому что мы будем получать по прохождению игры разные улучшения. Вот. Сейчас мы делаем фотографию этого чела, чтобы получить улучшение, по-моему, то ли яблоко, это еще что-то там было написано. В заметках давайте посмотрим. Take a picture, submit to альбом. Открываем. Яблоко. Ага, вот и яблоко появилось. И яблоки мы можем бросать в наших покемонов, привлекая их внимание. 99 на Metacritic. Но это игра года, очевидно. И вот теперь мы можем бросать яблоки и привлекать внимание покемонов.
Мы не только можем выманивать покемонов, но можем еще и манипулировать ими, направляя их туда, куда нужно, чтобы нам не переигрывать стадии несколько раз, по несколько раз. He can do a ton of different actions. So he's able to hit an electro, he's able to slow down the Electabuzz. And all those pieces allow him to get higher points for every piece. And, well, eventually, Вот это геймплей, видели? У него было пару кадров, чтобы сфотографировать мышь, и он это сделал. Невероятный спидран. Or the second case with a certain number of Pokemon. So to unlock this one, for example, we need 6. We'll take that one again later. Магикарп, этого я знаю. The big benchmark though is at the end we'll need 40 to unlock Valley, which is the last course. So the entire route, the first third of the game essentially is getting Прекрасная игра. Unlocking Valley, and then we get the dash engine and we get more toys. Супер чил. There we go. And yeah, that's Увидели выпрыгивающего чела из-под земли. Фея какая-то. Пикачу пытается поймать. Ага, их несколько. Они плодятся. Их еще больше стало. А, яблоки кончились? Они не кончились нормально. Просто их нет в режиме съемки. Раскидываем яблоки, приманиваем челиков, фотографируем, пугаем. Сейчас их будет 3. Изи. Какой-то там взрыв произошел, и на этом уровень заканчивается. Вау. Удивленное лицо фотографа. However, this game is run in even the longest of categories in around under 30 minutes. Like for any percent, it's around 20 minutes, 30 seconds. For 250k, which is one of the longer categories, is. Отличный кадр рыбы, кстати, был. So all these little pieces, like even how he's menuing now, a lot of it's optimized for like making sure that as you click one, you immediately shift to the next picture. Отправляем фотки, получаем бабки. Дзынь, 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 дзынь. Не очень дзынь. Дзынь, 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 дзынь. Отлично. Куча очков. Нет. Speaking of taking better pictures, this is not the most beginner-friendly category. And again, I did mention the crossover between the high scoring aspect of the game. Fun fact, up until Это действительно сложная категория игры, потому что мы не просто фотографируем, мы должны этих покемонов сфотографировать определенным образом, под определенными углами, чтобы получить максимальное количество очков. Фотки крутятся, да, лавах мутится, все так и есть. Taking pictures is not their strong point versus, QB. Obviously, he's 10th in the world for high scoring. And Симулятор просмотра неба. Get the record, even though he didn't have like the foundation of speedrunning, let's say. Так, сейчас у нас вулкан. Где мы там были? Туннель 1, туннель 2, вулкан 1, река 1 и река 2. Вот на реке 2 у нас будет шанс на Клойстера. 57%. Повезет ли спидранеру? Придется ли ему возвращаться и тратить на это драгоценное время? Мы узнаем совсем скоро. И после этого будет еще один короткий прогноз на 55% появления двух каких-то покемонов, Граулит и Арканин. Я не знаю, я думаю, он нам скажет, если что-то получилось или не получилось. Черезардов наших милых фотографируем. Фотографируем еще птицу и ливаем. За определенные позы мы получаем дополнительные монетки. Посмотрим.
The same thing for the Rapidash, and the same Если у thing нас for the больше Charge одного, Advance. больше Having all очков. of them in this points, Вау. you can get 5,000, where Дзынь. a standard one Дзынь. might max out around Дзынь 4K. маленький совсем. And those extra points really add up over the run. Which brings back his point from the very beginning that a standard 100% run, you'd get around 150,000 points. But this 250k run is all about that extra Делаем power фотографию, to ливаем. take the best pictures you can. Для, по-моему, для какой-то обилки. 100,000 points. And so right here, Quo's unlocking the Какую-то обилку мы подбираем. did that with a very special method of Так, и возвращаемся в реку еще раз. he Время took a picture of понять, Poliwag, появится ли and he did that because he needed to enter the stage after getting 70,500. And I'm gonna need клойстер. exactly Кто знает, как выглядит клойстер или не знает, откройте, пожалуйста, Yeah, картинки и so следите внимание за экран, So внимательно first за of all, we экран. can't unlock a stage and an item at the same time. So since we had the conditions to unlock River, that was the priority, right? So even though we had enough points for Pester Balls, we can only do one thing at a time. Уэу, он сделал сальто. If we just enter the stage and exit, then Professor Oak's like, well, nothing happened. I'm not going to check anything. But if we just go, and even if it's just to submit a picture to the album, which even though it doesn't count for points, it does pass through the Oak check. So Oak's like, oh, you have enough points. Here's Pester Balls, which is nice. Because we do need Pester Balls at the end here to unlock Cave, the next level. All right, so at the end of the stage, there is one big problem part. RNG, everybody. It is a Pokemon game after all. А вот So РНГ. there's a Он как раз он говорит, в 25% конце chance that the стадии. poster Внимательно spawn смотрим. in 3 separate Появится spots, ли which gives about a 57% chance for it to spawn. If клойстер. it doesn't У spawn, него I lose, like, 3 45 места seconds in a спавна. minute, 'cause I would need to come back to get it later. Если он не спавнится, это So fingers 45 crossed for that. секунд потеряно, а мы не хотим терять время. Until then, the rest of the Пожалуйста. game is pretty standard, so Оранжевый if you вижу. have time for a donation or two, now's a really good time. I sure do. I've got some quick ones. I can try to fit in a few of those. All right. Let's do $25 from Orb. Опа, утка. Says, snap up the Pokemon. We also have $100 from Kalofi saying, gotta get snapping. $300 from Chill Devines saying, let's go snap. And we have a $25 donation from Crazy Gohan Girl. Поймали утку еще раз. Bulbasaur. And $25 from Sylvia S7, who says, which Pokemon is the cutest? All of them. Sandra. Sandra also loved that Bulbasaur picture. Так я не понял, уровень закончился или нет, и получил ли он то, что нужно. And, Кажется, он не $50 получил from то, что нужно. Zero360, who says, good luck on the run, Quo. Кто-то понял, он получил клойстер или нет? No Cloyster. А, мы не получили клойстера, нет. Не появится. Unlucky. Так, еще один. Следующий рандом. Блин, появление 57%. Ему не повезло на целых 43. 55% на... Гроулин и Арканин. Появится... Не появится. Хочу потратить баллы. Поставим минуту, наверное, да? You can't just like cross your fingers and hope you get something. So we'll be getting Jinx early, sort of. Because we do still need those 40 Pokemon to get into Valley. Так, или больше. Наверное, поставим 5. Если что, остановим. Girl next time, как говорится. 24k. To get the Pester Ball, you need 72k 500. And to unlock Valley, you need to take pictures of 40 different Pokemon. And because you don't have the Cloyster, that means you need a backup plan. Так, и поскольку мы не получили клойстера, нам нужно сфотографировать на одного покемона больше. Now, unfortunately, Cloyster is not the only RNG in this run. There's another one coming up later on. Есть еще один РНГ, совсем скоро. But it also is very painful to miss. Yeah, we will be getting there soon. Couple of fun facts. So, one sec, I had to think for a sec. Okay, a couple fun facts about Pokemon Snap. Let's see. So, this game is actually the only
Pokemon game or media other than the anime where Slowpoke actually evolves like it is explained to evolve in the Pokedex, which is pretty neat. Also, this game was the first time that anyone outside of Japan experienced Pokemon in 3D. So in Japan, they had the first Pokemon Stadium, which we never got. But this was the first 3D Pokemon game. So Это первый покемон-игра. Первая покемон-игра, которую нам показали в 3D европейцам. Voice acting for the Pokemon. That was actually the actors who voice acted in the anime. They took them and added them to the game. А также Okay, so if you notice at the very end of the stage, Quo is taking pictures. озвучка здесь оригинальная из That is a аниме. quirk of the game in general, where sometimes you can't see something at the corner of the screen, but the game still registers a Pokemon there, even though you can't see it. So because he did that, we are able. Ух ты, он сфотографировал пустой экран, но там был покемон. И это засчитало. Спидранер. Абузер. And what's funny is occasionally, if you take a dead-on picture of it, it will not work. But if you do focus on it and point right at it, like it just doesn't. Так, это у нас был Кейв 1. Дальше у нас Валли 1. Yeah, there's a whole like square head thesis that's. И когда мы вернемся в вулканическую часть, я закрою, если не закроется само раньше. Игра на экране будет написано, я думаю. А может быть и нет. Можно посмотреть вики, я не в курсе. А, 99-го вон написано. Эту игру переиздавали на Wii, VC и на Wii U, по-моему. And so here, Quozen Valley, there's 5,000 Pokemon to take pictures of here. So I only focused on a few of them. Quickly, here's his favorite, Sandshrew. Have to focus on that one. But a lot of what he's doing here is set up for later in the level. There's a few things here that they hint at earlier. So he threw a pester in the water and a magic. Ловит рыб в полете. Вот это фотограф. Представляете себе фотографа, рыба выпрыгивает, он отчик. Жестко. Учитесь. Causes another action. He knocks down the Geodudes. Scrabbler drops down. Sandslash comes out. And so all of this level valley is kind of a culmination of a lot of the mechanics you see earlier. Тут много механик. В принципе, можем видеть, что любое наше действие может спровоцировать дополнительное действие от игры. Kind of tedious level in any percent because you're looking at the sky a lot of the time. In 100% and 250k, it really like shows you how things happen. Эта игра, точнее, этот уровень, ух ты, реально скушен на любом проценте, потому что ты смотришь в небо. Но в этой категории мы посмотрим на каждого покемона. Absolutely amazing. True. Такая правда. Интересно, что они меняют цвет при фотографировании. Well, что происходит? Yeah, so like what Quo said, when you take a good picture, when it's centered, you usually get a bonus called Wonderful, or Oak says Wonderful, and that gets you a time 2 bonus. By doing that, essentially you double your points for everything. However, it slows down with submitting your pictures. So if you want to optimize it as fast as possible, you don't take those pictures. So because of that, we actually have a separate. Мы не должны фотографировать идеально, иначе мы спровоцируем игру на дополнительную озвучку наших фотографий. А что потратит нам время? То есть нужно сделать фотографию хорошо, но не очень хорошо. Хорошо, но вот нормально так. Нормально с фотографией. Спидранерские техники. But it's standard in community joke stuff. But it's always one of those things that like you always get consistently, and then you just don't. And it's Fatal Frame, конечно. Not good. Meh. But you know, it's kind of fair. You're kind of bullying Mankey a lot of the stage, so you know if you miss, you kind of deserved it. Вот это фейс.
Какая Alright, грация. we have time for a donation. Will I count these to make sure that I didn't miss anything? Oh, we good? Yeah, go for Okay, it. good. Дзынь, I wanted to make sure you're all дзынь, set. $25 from дзынь. CC. Who says, Дзынь, I've дзынь, been дзынь, running дзынь, Pokemon дзынь. Snap for about 7 years now and can say that Денежки picking up капают. this Дзынь, game дзынь, was дзынь. one of the best things that ever Виртуальные, happened to к me. сожалению. Но все Much равно дзынь, love to дзынь, the дзынь, дзынь. community and looking forward to seeing Quo knock it out of the park Плюс here. 50к. Осталось 70 тысяч и 12 минут до спидрана. Go for it. Okay, great. We have Так, это $25 возвращение from вулкана. backside of water. I love that joke. This says $25 from the mascot of all things Pokemon. Гловлит Donate и again if Арканин. Kung Fu gives her cutest, and I'm gonna give him a shot. I don't know Pika, pika! if they will appear. That was good. Aw, thank you. Я посмотрел, я не смог их отличить So, Quo's на back in, картинках, поэтому Quo's back in Volcano. Earlier, будем he надеяться. didn't take pictures of specific Pokemon. Magmar, for example, because he can take a much better picture now. Would take some time, but he didn't need to take it earlier. Same thing for Moltres. If you wait a little bit, you can get much better pictures. But here's the important part of this level. Earlier, I said there were some cute things that we had missed earlier. It's dogs, Hot dogs. hot dogs. It's Growlithe. Unfortunately, Growlithe is also an RNG thing, but we got it. We got Arcanine. О, One Arcanine. Just like удача на Twister, нашей стороне. it is RNG, where you have to, hopefully, Поздравляю, get поздравляю. it. But if you miss it, you have to do the stage over again. Because of that, we have to go back and get Cloyster later on. But also, he came back to Volcano specifically because it doesn't require Pokeflute. The Pokeflute is an item you get after you've completed all the stages and gotten 130k. Поздравляю, поздравляю, Getting беливерсов, because we also get беливерсов. Bastion at the same time, and we can't get two items at the same time. На этом Like you mentioned earlier. распыление пузыриками заканчивается. So again, we do need to go back through all the stages to get the Pokemon signs. Всем спасибо and за this is внимание. just a really good time to get all the pictures we need. There's a sound cue here I'm listening for. To get this boy. Все больше кнопок у нас в правом нижнем углу появляется. Какие-то ускорения. So Beach is probably the one where we retake the most amount of pictures, mostly because the first time we came around we didn't have anything. I also still need to take that Magikarp. Mental note. So we'll be getting a couple things, and this Scyther can sometimes be a pain. Never mind. Scyther runs around, so it's kind of you kind of have to blind hit it. So that's what he meant by being a pain. So if you miss it, it's kind of a okay. Now you have to point out something like that. But I don't know if he explained the signs, but the gist is that in this game there are a lot of Things. structures that look like Pokemon. To beat the game and unlock the final level, you have to take a picture of all of those. In this level, Некоторые there's a Kingler, здания еще in нужно сфотографировать, которые выглядят как Clarets, покемоны, in Volcano, чтобы there пройти was игру. a Coughing. Жесть, сложно. In Valley, there was a Duck Trio. He took a picture of it at the very beginning. And so every level, there's one of them. Cave is a little... Feels like the devs just tried to cheat and put something in because you would not have caught it unless you see it after you take a picture. But Выбираем снимки, которые нам Yeah. So the Pokemon signs eventually. The несут professor's больше gonna всего tell us очков, about the денежек. constellations, and then we're gonna go to the Дзынь. final level, which Дзынь. is cool, but Дзынь. one of the signs is Дзынь. the Дзынь. so I don't know how the constellation was Дзынь. made off of that, but that's okay. This is not the worst Дзынь, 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 дзынь. story in a Pokemon Snap. Уэу. Осталось 30 тысяч. Нам придется вернуться за Клойстером. Alright, so there's a setup at the start here. So there's an Electrode and a Electabuzz here. And we want to Я не помню, где. Позже, в общем, вернемся за Клойстером. That I might have done wrong. No, we're good. So you didn't see them because lag reduction, but just trust me, they were there, and that was really cool. what's funny about the trick that Quo mentioned is that everybody in the speedrun community has their own little setup, which does exactly the same thing. But we all swear they're like, no, you wait 3 seconds, then you turn. You wait 2 seconds, then you turn. They use the up, then you do this. And it's completely the same. It doesn't actually matter because you can't get past them faster than anyone else. Yeah. So the only difference is like lag reduction, which I mean, I think my setup is the best because I lag reduce the entire time. But you know, other people have their opinions. All right, we're retaking Diglett because we can, and we get a couple 100 points out of that. Don't forget Magikarp. Yes.
particular. And we are also seeing the Pikachu. Дзынь. Oh, yes, that Дзынь. was about to be closed, so that's a good thing. Yes, yes, that was already filled. Super excited to see that. So, one of the Pikachu on Arcanine trick is. Да, вроде бы здесь мы будем пытаться поймать еще раз парня с 57% спавна. Появится ли он? Как же он ловит рыб в воздухе? The Pikachu on Arcanine is particularly annoying, but it's doable when you're at close skill level, or you spend about 2 hours setting it up, like me. It took me 2 hours the first time too. And still I can't even do it right like half the time. So, you know, I'm sort of crossing my fingers on this one. I practiced it a lot, but you know. Cross your fingers, just like for the cloister. Yes. Come on. So this time we have 4 chances to get it, because we do go a bit further in the level, but we're... Теперь мы можем пройти в этом уровне немножко дольше, дальше, и теперь у нас 4 шанса получить клойстера. Я так понимаю, от этого повышается и процент. Надеюсь, спидранеру повезет. Кажется, нет. I believe we tried to see if we could do it before, and somebody claimed they could at some point. Yeah. We've never seen it done. Или это не здесь было? Nice, all right. We're 0 for 2 for centered Magikarp pictures. Okay, we're gonna go to cave. If we need to get back Cloister, we'll come back. But if not, if we don't need him, like, I mean, he had 7 chances. We're betting it all on Article. Кажется, клойстер до сих пор не выпал. ККВ. Actually, while we're here, Unlucky. Unlucky speedrunner. Better Jigglypuff. Normally we don't get this one, but this one's also a fan favorite. If you've played the game, you know what I'm talking about. If not, just sit and watch. And so, something that I technically did not know until this very moment: 250k doesn't require you to get all the Pokemon. It does not. So usually everybody gets all the Pokemon because it's the easiest way to get points. Fun fact: if you hit Jigglypuff, she gets a microphone there. That's a glitch. All right, so hitting all 3 coughing will make. Попадет, не попадет? Попал. Уф. И можно было во всех 3 попасть. От этого получаешь больше очков. Теперь нужно попасть в летучую мышь. Он, кажется, попал. Сейчас упадет Пикачу, но у него есть шарики. Do not look at the screen if you can't handle rapidly shifting images, because Cole has to shift a lot for this. Нам придется много раз двигать иконки. Не иконки, а экран. Так что не смотрите на экран, если у вас есть проблемы с тем, как быстро меняются кадры на экране. Дзынь-дзынь-дзынь-дзынь. We also have $50 from Amati1966 saying, "Can I hear your best Charmander imitation? Do you want? I can try it. Do you all want to do it?" You can grab this one. I'll try it. Char! Charmander! Oh, that was. And there's Pika. All right, that was actually a really good Pikachu. So we sort of clip into Articuno's belly. We don't have a hitbox, so it doesn't actually hurt, and that's fine. And the picture looks like this. Ой, вот это фотография. That's probably the best picture I took today. That is a very happy Pikachu. Самый счастливый Пикачу на фотографии пойманный. Уэу. Oh, that's unfortunate. Фотографию не засчитали одну из. 13 тысяч осталось. Honestly, I think we just go back and take Articuno. Yeah, that's the best. Okay, well. Кажется, он возвращается, чтобы поймать. We have a lot of donations. All right, go nuts. Или нет? Или да? Сейчас посмотрим. А, он вернулся в тот же уровень. Ну окей, хорошо. Кажется, он не собирается больше ловить того чела, который 55% имеет шанс. Кажется, это руина от игры.
it would be Ну, a lot of бывает. points. 50 на 50, Honestly. как бы монетку бросил, пару раз не $10 получилось, from ну, значит, Smash повезло. Bro D saying, I have to ask, Quo, since this is a photography game, are there any frame perfect tricks? Best of luck. In speedrunning, we avoid those, but in high score, there are. It's not even frame perfect. It's like there's 3 or 4 frame perfect. Переделаем фотографию вот эту вот, потому что в прошлый раз она не посчиталась. Посмотрим, сколько она сейчас нам даст очков. 4К. Окей, осталось 10К. Мы будем делать фотографию Мю, но у Мю вроде там 7 или 9К. Get good high score pictures sometimes, depending on the picture. But yes. Not only is it a photography thing, but you do need to be frame perfect. All right, so since we got all 6 signs, we are now in Rainbow Cloud. Happy Pride Month, by the way. Mew is it's the idea of a boss fight in this game. You hit him 6 times, and it's pretty chill. Надо 6 раз ударить по Мю, это типа босс-файт. Окей. Mew is also a run ender. Like he said, it's a boss fight, but in a very tight speedrun game that's run in around 20 minutes. Missing a single one as it goes by you loses you 10 seconds, and it's really tough. All right, so no. All right, we're good. So I Now we actually both Попал. more points than I should at this point in the run, so we're actually just going to go for a good Mew. Mew's fine, by the way. She likes it, I swear. We're not hurting her. And each time I wait to throw the Pester Ball, she actually gets closer to us. Мы пытаемся сделать Мю поближе, Good. чтобы сделать идеальный снимок Мю. И это должно быть время All right, сейчас, time когда ends снимок in засчитается. about 10 seconds, if I got enough points, which I did by Ей, 10 250 We can count. тысяч! And time ends on the red text right here. Как только красный текст появится, время. Well played! Лучший фотограф на этом So that ГДК. was 250K. It's Похлопать. usually customary to go through the pictures at the end. Actually, Сильнейший. that's actually funny. So we'll just go through the pictures quick at the end. I totally forgot that we didn't get cloisters, so we don't get the special credits. We just get the К normal сожалению, мы не credits. получим It's, определенных it's the титров, slight потому что difference. нам не достался There's клойстер. also different music. Ну, как бы, что сделать? Это не наша вина. Before we РНГ wrap сказал up, нет. I would like to thank a few people. So first of all, Reizu, pretty solid commentary, if I do say so myself. Everyone who donated to make this happen. Obviously, this was the bonus run, so thank you so much for making this happen. I hope I gave you guys a good show for that. The entire Snap community. Лучшие 30 минут, которые я провел перед экраном. So huge shout out Всем to them. рекомендую. The high score community as well. So, I mean, we're all in the same Discord, but Я бы не сказал, что я любитель покемонов, they're good guys. но эта Also, игра shout out была to new отлична. Pokemon Snap guys. New Pokemon Snap is also a really good game. Very different speed run, surprisingly, but for high scoring especially, I spent more hours than I should have in that game, but we won't talk about that. Also good game though. If you haven't picked it up, I would recommend picking it up. If you're trying to learn a game, this game, super easy for beginners. 250K maybe not so much, but any percent definitely. We have some good guides. I think I said everything I wanted to say. Do you have anything you want to say? I don't like RNG. That's fair. Shout outs to Speed Dogs, by the way. Contractual obligation, I need to say that. I'm joking. So if you want a bit of a history of Pokemon Snap, Speed Dogs does have a video on that. And yeah, so we'll just go through the pictures at the end, and then that'll be it for me. We'll just rush through them pretty quick. Да, они вообще, кстати, не хотели делать покемонов, но решили делать Added this покемонов. to part of the estimated. It's all good. I guess one fun thing about this game is that there's a bunch of different categories, and like 50% of them feel exactly the same, and then the other 50% are just really weird. That's accurate. So I mentioned like any percent, 100%, Hundo, Wundo, and 250K, and they're all very similar. But then obviously there's the whole high score community, which is very different. And then there's other things built into the game, like challenge score, where essentially you're taking a lot of pictures of the same Pokemon. Подожди, это и не конец игры, нам что-то еще покажут? Specific stage. It's very weird, but Вау, нам показывают, как хорошо мы фотографировали. All right, so this is actually, I mean, so normally if you don't get both Cloister and Arcanine, it's sort of a dead run. So this is actually the first time I've beaten this game, or this category rather, without all 63 Pokemon, which is sort of a weird feeling, but
It is what it is. Это в первый раз, когда я прошел эту категорию Technically valid. на Technically valid. All right, that is не имея 63 покемонов. покемонов. Вообще хотели сделать 64.